Elle s'est enroulée autour d'eux, un cercle silencieux de chaleur, de muscles et de souffle. Le troisième cri était différent. Il était mince, comme s'il avait une longue distance à parcourir. Amara releva la tête et vit ce que la lumière commençait à peine à révéler. Le troisième petit n'était pas couleur paille, pas doré, pas ce beige doux qui cache un jeune dans ce pays jaune. Il était noir, pas brun foncé, pas fauve ombré, noir comme le dernier pouce de nuit qui refuse de partir. Amara s'immobilisa, comme si son corps s'était souvenu de quelque chose d'ancien et de lourd. Elle baissa la tête et se mit à le lécher aussi, plus lentement cette fois, comme pour donner un sens à ce que sa langue savait mieux que ses yeux. Il était à elle. À 1 kilomètre de là, sur une légère éminence où l'herbe s'inclinait doucement, un homme ajusta un long objectif. Ethan Carter vivait dans ce pays depuis assez longtemps pour savoir comment le matin travaille la terre. Il avait appris à s'asseoir et à attendre, à laisser sa respiration s'accorder aux bouches. Il connaissait la troupe à ses marques et à ses habitudes, connaissait Amara à l'entaille pâle de son oreille gauche. Il n'était pas venu chercher des miracles, il était venu pour des jours honnêtes. Mais lorsqu'il trouva la tanière et étudia l'appareil, la première image lui montra quelque chose que ses livres n'avaient jamais promis. Il se pencha davantage. Il n'osa pas chuchoter, même si son propre souffle le surprit. Le troisième petit bougea, et le verre répondit par une petite image tremblante de fourrure noire qui accrocha la lumière neuve d'un éclat léger. Les mains d'Ethan se souvinrent de chaque cours qu'il avait jamais entendu, puis les oublièrent tous. Il regarda. Amara travailla avec soin, léchant le petit corps sombre jusqu'à ce qu'il brille, mouillé et neuf. Le petit se tortilla et tendit vers elle une petite patte, puis tenta de se traîner vers la chaleur où ses frères avaient déjà trouvé leur place. Il était plus lent, comme si le poids habitait ses membres. Amara le poussa plus près et resta immobile, patiente de cette manière que seule une mère possède, le laissant comprendre où commence le monde. Le soleil monta un peu. Des mouches errantes trouvèrent la tanière et furent chassées par le fouet de la queue. Les deux petits clercs émirent de petits sons satisfaits. Le sombre se reposa et essaya encore. Il trouva enfin une tétine, et tout son corps trembla sous l'effort d'aspirer la vie en lui. Amara respirait par le nez, un son calme et régulier. Elle gardait une patte avant calée près de l'entrée, les yeux à demi clos, les oreilles en alerte, à l'écoute de tout ce qui n'appartenait pas à cet endroit. Il ne fallut pas longtemps pour que le reste de la troupe le remarque. Un à un, des silhouettes glissèrent dans l'herbe, avec ce mouvement sûr des lions qui ont déjà vu cette scène. Suri arriva la première, la grande femelle dont la ligne de mâchoire portait de vieilles histoires, sa foulée égale, la tête haute. Deux lionnes plus jeunes suivirent à une distance respectueuse, s'arrêtant pour humer l'air et lire la journée. Amara releva la tête mais ne se leva pas. Suri s'arrêta juste à l'extérieur de la ligne d'ombre de la tanière. Elle regarda Amara, puis les deux petits clercs, et son expression s'adoucit comme elle le fait toujours quand une lionne est saisie par la vie nouvelle. Elle se pencha, museau en avant, et les inspira. Le lait, l'humide, le pouls doux de quelque chose à peine commencé. Un grondement bas, approbateur, traversa sa poitrine, puis le petit sombre bougea. Ce ne fut qu'une petite poussée de ses pattes arrière et une inclinaison de la tête tandis qu'il essayait de garder prise. Mais la lumière l'attrapa tout de même, le marqua comme de l'encre sur du papier. Les oreilles de Suri reculèrent d'une fraction. Ce n'était pas un grognement, pas une menace. C'était une hésitation, un minuscule crochet dans la longue corde de l'instinct. Les jeunes femelles restèrent immobiles, la bouche à peine entr'ouverte pendant qu'elles prenaient l'odeur. L'une d'elles baissa la tête puis se retira comme si elle avait cherché une marche familière et trouvé le vide. Ethan regardait à travers un verre qui lui sembla soudain trop petit. Il connaissait des mots comme mélanisme, savait à quel point c'était rare, savait que la couleur pouvait être plus que la couleur dans un lieu où survivre dépend de la capacité à se fondre dans la terre. Il savait aussi que les lions ne sont pas cruels. Ils sont pratiques d'une manière que nous confondons parfois avec la dureté. Il écrivit une seule ligne sur une petite carte près de son genou. Petit sombre avec Amara. Bouge, tête, troupe, hésitation. Amara garda les yeux sur Suri. Rien ne changea sur son visage. Seule l'extrémité de sa queue bougea. Le petit sombre finit son travail et posa son menton sur la fourrure de sa mère. Amara baissa la tête, et pendant un instant, le monde ne fut plus que le bruit des souffles. Deux réguliers,
un inégal et léger, et le quatrième plus lent, lourd du poids du commandement. Suri resta ainsi pendant un long compte de secondes, puis la ligne dure de ses épaules se relâcha. Elle recula, pas loin, juste assez pour rendre à la tanière son petit espace sacré. Les jeunes lionnes suivirent. Il n'y eut pas de cérémonie, pas d'annonce, seulement la reconnaissance silencieuse que quelque chose était entré dans leur monde et qu'il faudrait le surveiller. Le soleil monta plus haut. La chaleur arriva en petites vagues qu'on pouvait voir si l'on regardait au-delà de l'évidence. Amara se déplaça encore, étirant une patte arrière avec précaution. Le petit sombre culbuta, puis se redressa avec la détermination maladroite du tout nouveau. Il n'était pas fort, pas encore, mais il était là. Il émit un petit souffle rauque qui n'était ni tout à fait un cri ni tout à fait un soupir. Amara répondit en posant doucement son menton sur son dos, comme une mère rassure sans déplacer le monde. Ethan abaissa l'appareil et laissa ses yeux travailler pour une fois. Il sentit cette vieille douleur qui vient parfois quand le bush vous montre quelque chose de simple et de vrai. Il voulut croire que ce matin serait suffisant, que la chaleur, le lait et le corps d'une mère pourraient être tout ce qu'il faut pour écrire un bon commencement. Mais même depuis sa petite colline, la plaine lui racontait le reste de l'histoire. L'herbe était dorée, la terre poussiéreuse, tout ici avait appris à être de la couleur du soleil. Il regarda encore le petit sombre et sentit une traction lente derrière ses côtes, celle qui vous dit qu'un choix arrive, même si vous n'en voyez pas encore la forme. Amara dormit par fragments courts et peu profonds, comme le font les mers sauvages. Quand elle se réveillait, elle comptait au toucher et à l'odeur, et chaque fois son souffle se calmait quand il en atteignait 3. Elle lécha chaque petite tête à tour de rôle, puis pressa son nez contre le cou du petit sombre. Il tressaillit, surpris, puis se relâcha. La journée devint plus bruyante. Oiseaux, insectes, ces sons minuscules que les lions ignorent. Au loin, un troupeau de zèbres traça une ligne fine à travers la terre. Vers midi, un nuage passa et leur donna une brève bénédiction d'ombre. Le petit sombre tenta de ramper sur son frère puis glissa, ses pattes pédalant sur le poil court. Amara le stabilisa d'une patte, ni brusque ni douce, simplement certaine. Il trouva son appui et se glissa sous son front, caché du ciel. S'il avait un nom, il ne vivait que dans le tambour régulier du cœur de sa mère. Ethan releva l'appareil et encadra la tanière avec les bornettes de son verre. Il prit une lente séquence, chaque cliché comme un souffle d'art, la façon dont on compte une prière. Il sentait les premières lignes d'une histoire qu'il ne contrôlait pas. Une histoire plus vieille que l'herbe, plus vieille que le vent. Pourtant, il écrivit une autre note. Jour 1. 3 petits, un noir, tête. Amara calme, troupe incertaine. Surveiller. Attendre. Le soleil continua sa course. Les ombres changèrent d'avis et se posèrent ailleurs. Quelque part au-delà de la portée du son, la troupe chasserait encore ce soir. Pour l'instant, il n'y avait que la petite chambre de terre, de fourrure et de lait. Amara ferma les yeux. Les flancs du petit sombre montaient et descendaient sous son menton. Faible mais régulier, comme une minuscule barque apprenant un grand océan. Le jour termina le travail qu'il avait commencé, et la plaine restait ouverte, honnête sur ce qu'elle donne et ce qu'elle prend. Là-haut sur la crête, un homme resta très immobile et se promit de se souvenir exactement de ce matin, parce que certains commencements portent déjà la forme de ce qu'ils vous demanderont à la fin. Le matin après la naissance se posa dans une brume douce de poussière et de chaleur. Le Serengeti semblait à moitié endormi, retenant son souffle entre les chasses nocturnes et l'après-midi brûlant. Ethan Carter était assis à sa petite table en bois dans l'avant-poste, ce genre de table qui grince quand on s'y appuie, et il regardait encore les photographies d'hier. Il avait vu beaucoup de choses au fil des années. Des lions aux cicatrices, des sécheresses, des raids de hyènes, mais jamais rien de semblable. Sur chaque image, le petit noir brillait contre son environnement, comme s'il portait encore un morceau de nuit accroché à sa fourrure. Il tourna une photo vers la lumière. La couleur était profonde et riche, pas le brun délavé de l'ombre, mais un vrai noir, bleuté là où le soleil le touchait. Il sentit la même traction derrière ses côtes que sur la colline. L'image le rendait mal à l'aise. La beauté le faisait souvent, quand elle apparaissait là où elle ne devrait pas. La porte de l'avant-poste grinça en s'ouvrant. La docteure Grace Holloway entra, la poussière collée à ses bottes. Elle avait passé 2 décennies à étudier les grands félins et parlait d'eux comme certains parlent de la famille. Pratique,
mais avec une trace de révérence. Ethan lui fit glisser la photo sans un mot. Elle l'étudia longtemps, plissant les yeux comme si l'image pouvait changer sous son regard. « Mélanisme », dit-elle enfin, d'une voix plate, avec la certitude de la science. C'est l'inverse de l'albinisme. Trop de pigments au lieu de trop peu. Ça arrive chez les léopards, parfois. Jamais chez les lions. En tout cas pas ici. Ethan attendit quelque chose de plus doux. Peut-être une note d'émerveillement. Mais Grace soupira seulement. « Ce petit est magnifique, oui, mais il ne tiendra pas longtemps. Une couleur comme ça crie dans l'herbe. Prédateur, proie, tout le monde le verra. La troupe ne tolérera pas le risque. » Ethan fronça les sourcils. « C'est juste un petit. Sa mère le protégera. »« Elle essaiera, » dit Grace en retirant son chapeau. « Mais les instincts ont une mémoire plus longue que l'amour. Quand la nourriture se fera rare, quand les chasses échoueront à cause de lui, elle saura quoi faire. Elles le sauront toutes. » Elle tapota la photo d'un doigt. « Si tu regardes, n'interviens pas. Laisse la nature décider. » Il hocha la tête, même si les mots lui restaient dans la gorge comme des pierres. Ici, les règles empêchèrent les gens de devenir une partie de l'histoire. Mais parfois, pensa-t-il, les histoires ne demandent pas la permission. En fin d'après-midi, il était de retour sur la crête avec son appareil. La chaleur tremblait au-dessus de la plaine comme de l'eau invisible. À travers l'objectif, il trouva la troupe dispersée près d'un lit de rivière asséché. Amara reposait à l'ombre. Les petits se pressaient contre elle. Les deux dorés jouaient ensemble, se donnant des coups de patte, roulants et maladroits, s'exerçant pour une vie qu'ils domineraient un jour. Le petit noir, que dans sa tête Ethan avait commencé à appeler ombre, était assis à l'écart, petit et incertain. Quand les lionnes plus âgées approchèrent, Ethan ajusta la mise au point. Suri arriva la première, son corps une masse gracieuse de muscles et de confiance. Elle renifla les petits dorés en grondant d'approbation. Mais quand elle arriva au sombre, ses narines se dilatèrent. Et le son qu'elle produisit n'était pas de l'approbation. C'était du doute. Elle recula, la queue nerveuse. L'une des jeunes lionnes émit un grondement bas, presque une question. Amara se leva lentement, se plaçant entre elles et son fils. Le mouvement était calme, mais absolu. Elle ne grogna pas. Elle ne montra pas les dents. Elle se contenta de se tenir là, tête basse, yeux fixés sur Suri. Ethan crut sentir le silence à travers le verre. Un câble tendu, invisible, entre l'instinct et la défiance. Finalement, Suri se détourna, mais pas avant d'avoir laissé échapper un faible grondement d'avertissement. Les autres femelles suivirent, les queues fouettant l'air. Amara se recoucha, rassemblant ses petits contre elle. Le noir se glissa à ses côtés et enfouit son visage dans sa fourrure. Ethan la vit tressaillir du nez vers l'endroit où l'odeur de Suri avait traîné. Puis elle ferma les yeux, comme pour l'effacer. Ethan abaissa l'appareil et resta assis très longtemps, ressentant le poids de ce qu'il avait vu. Les mots de Grace revinrent. « Les instincts ont une mémoire plus longue que l'amour », écrivit-il dans son carnet. Jour 2. Troupe mal à l'aise. Mère protectrice. Tension qui monte. Le soleil glissa derrière un voile fin de nuages, grisant tout pour un moment. Ce soir-là, un vent se leva de l'est, portant l'odeur d'une pluie qui n'arriverait jamais jusqu'ici. Ethan observa des éclairs au loin et pensa au petit, à la façon dont une seule différence pouvait réécrire un destin entier. Le lendemain matin, il se leva avant l'aube et retourna sur la même colline. Une brume basse rendait la terre plus petite. La troupe avait bougé vers un creux peu profond près d'une ligne d'acacias. Il installa l'objectif et attendit. Amara apparut la première, s'étirant, ses muscles ondulants sous sa fourrure claire. Les petits la suivirent dans la lumière douce. Les deux dorés se mirent aussitôt à se poursuivre, pleins d'une force nouvelle. Ombre resta au bord, puis tenta de les rejoindre. Ses mouvements étaient maladroits, ses pattes instables, mais il continuait d'essayer. Quand il trébucha, Amara le redressa d'un coup de museau. Un instant, Ethan sourit. Cela semblait presque normal. 3 petits, une mère, un matin. Mais Suri arriva. La meneuse s'arrêta, fixant droit le petit noir. Elle s'approcha, renifla encore, puis lâcha un renaclement dur qui fit geler les petits dorés. Elle frôla Amara rudement, sans laisser de doute sur celle qui régnait. Ethan vit la queue d'Amara fouetter une fois, puis 2. Elle ne bougea pas autrement. La politique d'une troupe est délicate. Une mauvaise réaction, et c'est l'exil. Elle attendit que Suri s'éloigne,
puis se pencha sur son fils, léchant le sommet de sa tête encore et encore, plus vite qu'avant, comme si elle essayait de nettoyer le doute. La radio de Grace grésilla à l'oreille d'Ethan. Sa voix était stable, mais fine sous le grésillement. « Tu es encore trop près. Souviens-toi de ce que j'ai dit. La nature n'a pas besoin de témoins qui oublient qu'ils sont humains. » Il voulut répondre, expliquer que parfois regarder ressemblait à une trahison, mais il se tut. Le petit trébucha encore, et l'envie de descendre cette colline faillit le déchirer en deux. À la place, il ajusta l'objectif et se força à voir, non pas comme un sauveur, mais comme un conteur. La journée devint plus chaude. La poussière s'éleva à chaque souffle de vent. Amara mena les petits vers un endroit de broussailles ombragées. Les autres suivirent, formant un cercle lâche de fourrure et de muscles. Le petit noir rampa vers l'une des jeunes femelles, la queue basse, essayant d'imiter les salutations qu'il avait vues entre ses frères et les adultes. La lionne le renifla une fois, puis siffla, levant une patte qui s'arrêta à un pouce de son museau. Il bascula en arrière et couina, un son trop petit pour le sauvage. Amara se leva encore, sa patience s'effilochant, mais elle resta silencieuse. Ethan voyait la ligne se former. La domination de Suri, la prudence des autres, l'isolement du petit, et la mère prise entre les deux. L'histoire s'écrivait déjà. Ce soir-là, Grace le rejoignit sur la colline. Ils regardèrent en silence jusqu'à ce que la lumière devienne douce. « Tu crois qu'elle va le garder ?» demanda-t-elle enfin. « Elle va le garder, » dit Ethan, même si sa voix n'en était pas sûre. « Elle est différente. » Grace secoua la tête. « Elle commence toute comme ça. Puis l'instinct gagne. » Elle marqua une pause, les yeux sur l'horizon où les premières étoiles s'allumaient. Si elle ne le laisse pas partir, la troupe le fera à sa place. Elles doivent chasser ensemble. Une faiblesse, une mauvaise couleur. Ça peut faire tomber tout le monde. Ethan ne répondit pas. En dessous d'eux, la troupe commença à bouger, glissant dans l'herbe comme des fantômes. Les petits furent laissés cachés dans la tanière. La terre les avala vite. Il ne resta que le cri faible du petit noir, doux et incertain. Quand le son s'effaça, Grace rangea ses jumelles. « Tu ne peux pas réparer ça, Ethan. »« Je sais. » Il regarda une dernière fois à travers l'objectif. La tanière était vide, sauf les ombres que le vent déplaçait. « Mais je peux m'en souvenir. » Elle soupira. Ce souvenir ne change rien. Il esquissa un sourire. Le genre de sourire qui n'atteint pas les yeux. Parfois si. Cette nuit-là, il développa les photos sous la lueur rouge et faible de la lampe du labo. Les images prirent vie lentement, le petit noir émergeant du papier blanc comme un secret qui remonte de l'eau. Ethan effleura le bord du tirage avec précaution pour ne pas le tacher. Dehors, le tonnerre roula encore, trop loin pour apporter la pluie. Il pensa à l'hésitation de Suri, à la défiance silencieuse d'Amara, à l'avertissement de Grace. Il écrivit une dernière ligne dans son carnet avant d'éteindre la lumière. Le petit noir vit, pour l'instant. La troupe observe. Moi aussi. Puis il resta longtemps dans le noir, à écouter la nuit respirer dehors, se demandant ce qui durerait le plus, l'instinct ou l'amour. Les jours s'allongèrent maintenant, la chaleur pliant l'air au point que même les arbres semblaient osciller sans vent. Ethan Carter se levait chaque matin avant l'aube, installait son appareil et observait la même colline, la même étendue d'herbe, où la vie et la lutte se jouaient avec une beauté lente et brutale. La troupe s'était installée le long du lit de la rivière, une bande de terre craquelée qui n'avait pas vu l'eau depuis des mois. La poussière montait à chaque pas, et les mouches régnaient sur l'après-midi. Pourtant Amara tenait bon, gardant ses petits en vie avec la même féroce tranquillité qu'il avait vue depuis le jour de leur naissance. Les deux petits dorés grandissaient vite, leurs pas devenaient plus sûrs, leur ventre rond de lait et de curiosité. Ils se battaient, mordaient des oreilles, se poursuivaient dans l'herbe courte. Chaque son qu'ils émettaient débordait de vie. Tranchant, exigeant, certain. Le petit noir, lui, restait en arrière. Ethan voyait la différence maintenant, même de loin. Ombre était plus petit d'environ un quart, ses pattes plus fines, son corps fait pour quelque chose de plus doux que cet endroit cruel. Il essayait de rejoindre leur jeu, ses mouvements maladroits et en retard. Mais les autres l'ignoraient souvent, trop absorbés par leur propre jeu féroce. Quand il roulait sur lui, il tombait et restait immobile, clignant des yeux vers le ciel, jusqu'à ce qu'Amara le redresse du museau. Chaque jour, Ethan prenait des notes. Ombre faible mais persistant. Reste près de la mer, troupe distante.
Il se répétait qu'il ne faisait que consigner des faits, mais parfois il se surprenait à chuchoter des encouragements aux petits, comme si les mots pouvaient voyager jusque-là. La troupe recommença à faire de petites chasses, surtout la nuit. Le jour, Amara cachait les petits sous de bas buissons, tandis que Suri menait les femelles vers la plaine ouverte. Parfois, elle revenait avec la douce odeur du sang sur le visage, parfois à jeun et affamée. Quand les chasses échouaient, la tension s'alourdissait jusqu'à devenir palpable dans l'air. Ethan avait appris que la faim change tout. Elle réécrit la loyauté, la patience, même l'amour. Un après-midi, alors que l'air tremblait sous la chaleur, Suri et 2 jeunes femelles approchèrent la tanière plutôt que d'habitude. Amara releva la tête aussitôt, son corps se raidissant. Ombre dormait, étirée contre son ventre, ses flancs frémissant sous des souffles faibles. Suri s'arrêta juste à l'extérieur de l'ombre, observant. Les petits remuèrent. Les dorés s'élancèrent, roulant l'un sur l'autre, grimpant sur les pattes avant de Suri. Elle les toléra, en léchant indoucement avant de le repousser. Puis son regard tomba sur le petit noir. Il se réveilla lentement, clignant des yeux face à la lumière. Au moment où il se leva, la couleur de sa fourrure attrapa le soleil comme un morceau de nuit lâché en plein jour. Les oreilles de Suri s'aplatirent. Elle s'approcha, trop près, reniflant. Amara se leva, lui bloquant le passage. Les 2 lionnes se fixèrent, et pendant un long instant immobile, le monde autour disparut. Ethan, derrière son appareil, ne respirait presque plus, puis Suri grogna, bas et sec. Ce n'était pas une attaque, plutôt un avertissement, une phrase sur ce qui allait venir. Elle passa en frôlant, les muscles du dos tendus d'irritation. Les jeunes femelles la suivirent, faisant un cercle, puis s'éloignèrent. Mais le message était clair, ce petit était un problème. Plus tard ce soir-là, Ethan vit Ombre essayer de jouer avec ses frères encore une fois. Ils lui donnèrent quelques coups de patte sans conviction, puis le laissèrent derrière. Il resta assis à les regarder, sa petite queue sombre tressautant comme une ombre piégée. Amara les appela tous contre elle quand la lumière baissa, les rassemblant. Ombre se posa à son flanc, à moitié sous sa patte, la tête enfouie contre sa poitrine. Un petit doré s'étala confortablement sur son ventre. Ethan crut voir l'épuisement dans les yeux d'Amara. L'amour en train de perdre contre l'instinct. Une semaine passa. Les petits devinrent plus audacieux, explorant le bord de la tanière. Amara tenta de les ramener à chaque fois, mais ils étaient agités, curieux. Ombre suivait, plus lent, traînant une patte arrière comme si l'effort lui coûtait plus qu'il ne devrait. Quand les dorés bondissaient sur un scarabée ou poursuivaient l'ombre d'un oiseau, il regardait, puis essayait d'imiter, hésitant mais déterminé. Un après-midi, la chaleur céda dans un orage soudain. L'éclair barra l'horizon. Le tonnerre lointain mais profond. La pluie n'atteignit pas la troupe. Elle brossa seulement les collines lointaines d'un argent. Ethan resta sous une bâche, regardant à travers l'averse. Quand les nuages s'éclaircirent, il vit la troupe blottie sous une corniche rocheuse. Les petits étaient mouillés et malheureux, gémissant doucement, Ombre collée si près à la poitrine de sa mère qu'elle bougeait à peine. Suri laissa échapper un grondement de désapprobation et se détourna. Cette nuit-là, quand la troupe partit chasser, Amara resta derrière. Ethan vit sa silhouette contre le ciel qui s'assombrissait, le petit noir niché contre son ventre. Elle lécha sa fourrure pour la sécher, geste lent, tandis que le tonnerre roulait loin. Les autres petits dormaient. Ombre releva la tête une fois, cligna des yeux vers elle, et laissa échapper un son faible et râpeux. Elle répondit par un petit souffle. Une voix de mère dans une langue plus vieille que les mots. À l'aube, la troupe revint à jeun. La frustration de Suri se lisait dans sa démarche, ses épaules raides, sa queue tranchant l'air. Les autres suivaient son humeur, inquiète et silencieuse. Amara les salua avec prudence, laissant les petits courir vers leur tente. Ombre resta près de la tanière. Une des jeunes femelles, Ethan la reconnut, Tali, à peine 3 ans, s'approcha de lui. Elle renifla, puis donna un coup de patte léger sur son flanc, pas pour jouer, mais pour prévenir. Le petit couina et retourna se réfugier près d'Amara. Suri observait tout. Quand les dorés s'approchèrent, elle les accueillit avec chaleur. Mais quand Ombre ressortit, elle détourna la tête. Ethan saisit cet instant, son appareil claquant une fois, 2. Le son lui parut presque cruel. Des jours plus tard eut lieu la première grande chasse depuis que la saison sèche s'était installée. Ethan suivit à distance. Son véhicule rampait sur la terre dure. Les petits furent laissés près d'un groupe de rochers.
surveillé par deux jeunes femelles. De là où il était garé, Ethan voyait les dorés se poursuivre tandis qu'Ombre restait à l'écart, traçant des cercles dans la poussière avec sa patte. Quand le groupe revint tard dans la nuit, leur ventre était encore vide. Ethan entendit les grognements résonner à travers la plaine. Le lendemain matin, Suri marcha droit vers la tanière d'Amara. Ethan sentit l'air changer. Amara se leva pour la rencontrer à mi-chemin. Leurs corps ne se touchèrent pas, mais l'espace entre elles brûlait de promesses de violence. Le petit noir regardait depuis derrière la patte de sa mère, inconscient du prix de son existence. L'affrontement ne dura que quelques secondes. Suri se détourna brusquement et repartit, la queue haute, son message livré sans mots. Amara retomba au sol, tremblant légèrement. Les petits, sentant la tension, restèrent immobiles. Ombre se glissa plus près de sa mère et enfouit son visage dans sa fourrure. Ethan baissa son appareil et s'adossa, la poitrine serrée. Il savait ce qui venait. Il l'avait déjà vu, chez d'autres espèces, chez d'autres mères. La troupe avait commencé à séparer le faible du fort. Ce n'était jamais de la cruauté. C'était la survie, pure et froide comme la pierre. Ce soir-là, quand le soleil se posa bas et rouge à l'horizon, Ethan regarda les petits depuis sa crête. La lumière dorait tout, sauf celui qui refusait de la refléter. La fourrure d'Ombre avalait la couleur, le faisant ressembler à une absence plus qu'à un animal. Un instant, Ethan crut voir Amara étudier son fils dans cette lumière mourante, son expression illisible. Il écrivit une dernière note avant que l'obscurité ne vienne. Le petit noir grandit plus lentement, troupe agitée, conflit proche. Puis il reposa le carnet et fixa la terre ouverte, se demandant combien de temps l'amour pourrait tenir contre le soleil. Ce matin-là, la savane brûlait d'or, l'herbe haute et cassante sous le poids de la saison sèche. Chaque son portait à des kilomètres. Le bourdonnement des mouches, les sabots lointains, la respiration inquiète des prédateurs en attente de chasse. Ethan Carter était assis sur le capot de son Jeep, l'appareil posé sur son genou, l'objectif pointé vers la troupe qui était devenue plus une étude de tension qu'unité. Il avait tout observé pendant des semaines, les murmures de dominance, les regards froids, la manière dont la faim épaississait l'air d'impatience. Mais aujourd'hui était différent. Aujourd'hui, quelque chose attendait juste sous la surface. Suri, la matriarche, arpentait le bord de la clairière, la queue fouettant comme un fouet. La troupe avait échoué à 3 chasses de suite. Leurs côtes commençaient à se dessiner sous le pelage. Les petits, autrefois ronds de lait, pleuraient plus qu'ils ne jouaient. Ethan le voyait dans chaque mouvement. La lourde colère d'une troupe privée de nourriture trop longtemps. Amara reposait à l'écart. Ses 3 petits se pressaient contre elle. Les 2 dorés se collaient à son ventre, se disputant doucement la meilleure place. Le petit noir, Ombre, restait près de ses pattes arrière, à moitié caché dans l'ombre. Il avait maigri, sa fourrure terne faute de nourriture. Ethan ajusta sa mise au point et saisit le léger tremblement qui courait dans ses pattes à chaque fois qu'il se levait. Suri tourna la tête, les yeux fixés sur Amara. Le message n'avait pas besoin de mots. La faim avait rendu la troupe impatiente, et la différence l'avait rendue cruelle. Quand la chasse commença ce soir-là, les lions s'étalèrent dans l'herbe haute, une formation affûtée par l'instinct et la survie. Amara suivait derrière, les petites traînant jusqu'à ce qu'elle les pousse vers une crête voisine, en sécurité. L'air était immobile, l'odeur des antilopes faible mais prometteuse. Ethan suivait à distance, le ronron bas du moteur perdu dans le froissement de l'herbe. Le troupeau broutait à environ 200 mètres. Suri se tapit, muscles tendus. Nala et Tali l'encadraient, leur pelage doré se fondant dans la savane. C'était une mise en place parfaite, jusqu'à ce que les petits bougent. Ethan le vit avant elle. Une tache de fourrure noire qui glissait dans l'herbe, accrochant la dernière lumière. Ombre avait suivi sa mère, trop curieux, trop jeune pour comprendre le danger. Sa couleur brûlait contre le paysage comme de l'encre sur du parchemin. Le premier signal d'alarme. Le cri d'une antilope brisa le silence. Des têtes se levèrent, des queues fouettèrent, et en quelques secondes, le troupeau se dispersa comme des feuilles emportées par le vent. Suri bondit, mais la proie avait déjà disparu. La poussière noya l'horizon où le dîner venait de s'évanouir. Les rugissements furieux de la troupe portèrent dans l'air sec, résonnant sur la plaine. Amara se retourna d'un coup, ses yeux trouvant son petit. Ombre se figea, confus, tremblant.
Elle se précipita vers lui, non pas pour lui faire mal, mais pour le couvrir de son corps, son grondement coupant la colère montante de la troupe. Mais c'était trop tard. Le mal était fait. Les mains d'Ethan tremblaient quand il abaissa l'appareil. Il sentait l'orage grossir au cœur de la troupe. Souris s'approcha la première, le visage tordu par la frustration. Les jeunes femelles suivirent, leurs mouvements vifs, décidés. La nuit tombait vite, et dans la demi-lumière, leur pelage doré luisait comme des braises autour de la silhouette ombrée d'Amara. Souris s'arrêta à quelques pas. Elle ne rugit pas. Elle n'en avait pas besoin. Son silence était plus froid que le son. Elle s'avança, épaules carrées, chaque ligne de son corps lourde de commandement. Amara resta immobile. Le petit noir se pressait contre sa patte avant. Ethan entendait presque la conversation. Une langue ancienne de corps et de souffle. La tête de Souris s'abaissa. Celle d'Amara aussi. Un grondement roula comme une secousse, puis un autre. Plus profond, plus vieux. Amara s'abaissa davantage, se soumettant sans reculer. Quand Souris fit un pas de plus, Amara bougea pour bloquer son petit. L'affrontement dura 15 minutes. Ethan filma chaque geste. L'inclinaison d'une tête, le tressautement d'une queue, le plissement d'un regard, le pouvoir contre l'instinct, la dominance contre l'amour. Et ici, l'amour perdait. Finalement, Souris recula. Sa décision était prise. La troupe tourna d'un seul mouvement et glissa dans l'obscurité vers l'est. Amara resta seule, le petit toujours collé à elle. Elle ne suivit pas. Elle s'allongea lentement, le souffle tremblant. La nuit se remplit du bourdonnement des insectes, des appels lointains des hyènes, et des cris doux et incertains de son plus jeune. Ethan resta longtemps après la disparition de la troupe. Ses notes furent simples, cette fois, son écriture irrégulière. Jour 39, troupe fracturée, petit noir accusé, Amara isolé. Les instincts de survie dominent l'affection. Il s'assit dans le noir, écoutant, attendant le premier signe de l'aube pour lui dire ce que la troupe avait décidé. Au matin, la terre semblait propre à nouveau, comme si rien ne s'était passé. La troupe se reposait près du lit de rivière, mangeant un petit phacochère attrapé dans la nuit. Amara manquait à l'appel. Ethan balaya la plaine jusqu'à trouver ses traces partant seul vers le nord. Il suivit prudemment, gardant ses distances. Elle avançait lentement, ses petits derrière elle. Les dorés suivaient facilement, mais Ombre traînait, haletant d'effort. Tous les quelques mètres, Amara se retournait pour le pousser du museau. Sa patience constante, mais qui s'amenuisait. Ils atteignirent un petit patch de buissons épineux, le même genre d'endroit où elle avait mis bas des semaines plus tôt. Elle s'arrêta là. Les petits dorés tétèrent tandis qu'Ombre essayait et échouait à trouver une place. Quand il geignit, Amara le regarda, puis regarda l'horizon où de la poussière montait dans la direction de la troupe. Sa queue fouetta une fois, hésitante. Elle finit de nourrir les autres, les lécha pour les nettoyer, puis se leva. Ombre leva la tête, confus. Amara baissa la tête et toucha son nez au sien. Ce fut bref, presque tendre. Puis elle se détourna. Elle fit 2 pas, puis 3. Il la suivit en pleurant doucement. Au 4e, elle se retourna d'un coup, grogna et le repoussa vers les buissons. Pas un rugissement, juste assez pour le faire s'arrêter. Il s'assit, la tête penchée, la regardant s'éloigner avec les 2 autres. Ethan serra le volant, le cœur battant. Il voulut crier, appeler, arrêter ce qui se passait, mais il resta silencieux. Son appareil tremblait dans ses mains pendant qu'il filmait la petite silhouette noire rétrécir contre l'or sans fin. Quand Amara disparut de sa vue, Ombre pleura jusqu'à ce que sa voix se casse en silence. Le soleil monta, et les mouches revinrent. Il se coucha au même endroit où sa mère l'avait laissé, les yeux fixés sur l'horizon. Ethan enregistra l'instant sans respirer, puis il referma son carnet et écrivit une seule ligne. Jour 40. Amara a choisi. Il resta jusqu'à la nuit, jusqu'à ce que même les étoiles commencent à pâlir. Quelque part là-dehors, une mère chassait avec sa troupe, et quelque part derrière elle, dans le berceau d'épines, un petit noir attendait un son qui ne viendrait jamais. Et pour la première fois depuis son arrivée en Afrique, Ethan souhaita n'avoir jamais appris à regarder sans agir. Le ciel ce matin-là était une feuille pâle de chaleur, un ciel qui semblait encore bourdonner de la nuit blanche d'Ethan. Il repassait en boucle l'instant où Amara s'était détournée de son petit noir. L'hésitation, le regard en arrière, le petit cri qu'il avait suivi dans l'herbe haute. C'était ce son qui lui restait dans les oreilles, fin,
désespéré, trop humain comme toutes les souffrances quand on ne peut pas détourner le regard. Il partit avant le lever du soleil, son vieux Land Cruiser cahotant sur la plaine sèche. La savane semblait sans fin, dépouillée de couleurs sauf le miroitement d'or là où le soleil commençait à monter. Il se gara près de la zone d'épines, où il avait vu Amara pour la dernière fois. Le sol était couvert d'empreintes. Ses pattes, les petites marques de ses deux dorés. Puis à part, une piste solitaire plus petite, plus légère. Il suivit la trace ténue avec ses jumelles d'une main et le cœur lourd dans la poitrine. Quand il vit enfin le petit, il s'arrêta net. Ombre était recroquevillée sous un buisson bas, un nœud sombre contre la terre. Son corps bougeait à peine. Toutes les quelques secondes, ses côtes montaient, puis retombaient, faibles et superficielles. Des mouches s'accrochaient à sa fourrure, attirées par la sécheresse autour de son nez et de ses yeux. Ethan sentit le conflit familier se tordre en lui. Il avait juré, comme tout conservateur, de ne pas intervenir. La nature a ses lois. Tu documentes. Tu ne sauves pas. Tu ne réécris pas ce que l'évolution a déjà écrit. Mais là, cela ressemblait à une trahison déguisée en discipline. Il s'assit sur un rocher à quelques mètres, l'appareil reposant inutilement sur ses genoux. Le petit ouvrit les yeux une fois, flou, puis les referma. Sa respiration accrocha, un son à mi-chemin entre un soupir et une supplique. À midi, l'air était assez épais pour être bu. La gourde d'Ethan était tiède dans sa main. Il releva ses jumelles. Aucun mouvement, seulement le murmure des insectes et le long bourdonnement de la terre qui cuisait sous le soleil. Quand la radio grésilla, il sursauta. « Ethan, tu es encore dehors ?» La voix de Grace était petite dans le grésillement. Il hésita avant de répondre. « Je l'ai trouvé. » Un silence. « Ne fais pas ça, » dit-elle doucement. « Tu sais ce que je veux dire. Ne t'approprie pas ça. La nature a déjà décidé. » Ethan fixa le petit. « Grace, il respire à peine. »« C'est ce qui arrive, » répondit-elle. « L'un meurt, les autres vivent. Tu ne peux pas ramener chaque chose brisée au camp. » Il ne répondit pas. Le silence s'étira jusqu'à ce que la radio ne fasse plus que souffler. Il attendit encore 1 heure, 2. Le petit restait là, mais sa respiration ralentissait au point qu'Ethan se mit à compter entre chaque montée de poitrine. Il pensa à Amara, quelque part à des kilomètres, sa robe se fondant dans la troupe, ses dorés apprenant à chasser. Il l'imagina s'arrêtant 1 seconde, pensant peut-être au poids qui s'appuyait autrefois contre son ventre la nuit. Mais les lions ne pensent pas comme ça, se rappela-t-il. Ils avancent, toujours. Quand le vent tourna, il sentit l'odeur de la décomposition. Pas celle du petit, pas encore, mais celle de la terre elle-même. L'odeur qui te dit à quelle vitesse la vie retourne à la poussière. Ici. Ethan se leva. Il revint au jeep, ouvrit la portière, puis s'arrêta. Son reflet dans la vitre avait l'air fatigué, plus vieux. Il vit le petit appareil autour de son cou, son objectif pointé vers rien. Il pensa à toutes les règles qu'il avait suivies. Des règles faites par des gens loin d'ici, assis dans des bureaux refroidis par des machines. Il n'était pas là. Il n'avait pas vu les yeux de ce petit, ni entendu son cri. Il n'avait pas vu une mère s'éloigner parce que son cœur n'avait pas de place dans le sauvage. Il claqua la portière et retourna vers le buisson. Le petit ne bougea pas quand il s'agenouilla près de lui. De près, Ethan entendit le petit sifflement de sa respiration, le râle de la vie qui refusait de céder. Il tendit la main, hésita, puis écarta la poussière de sa fourrure. Le petit ouvrit les yeux, terne mais conscient. 1 seconde, ils accrochèrent ceux d'Ethan. Il n'y avait pas de peur, seulement l'épuisement. Celui qui vient quand le combat est trop long et le monde trop vaste. « Ça va aller » murmura Ethan, la voix râpeuse. « Tu en as assez fait. » Il souleva le petit corps avec précaution, le calant contre sa poitrine. La chaleur qui en venait était effrayante de faiblesse. Il l'enveloppa dans sa veste et le porta jusqu'au jeep, ses bottes s'enfonçant dans la terre sèche. Quand il rappela Grace, sa voix était ferme. « Je l'amène. » Sa réponse jaillit, rapide. « Ethan, non. C'est contre le protocole. Tu vas perdre ton autorisation. Peut-être pire. »« Alors je la perdrai, » dit-il. « Je ne le laisse pas. » Un long silence, seulement le bourdonnement du grésillement. Puis la voix de Grace s'adoucit. « Si tu fais ça, fais-le bien. Directement au sanctuaire d'Arushia. Ne t'arrête pas. Garde-le au chaud. Et pour l'amour de Dieu, que personne ne te voie. » Ethan esquissa un faible sourire. « Reçu. »
Le trajet sembla interminable. Le petit remua une fois, laissant échapper un son faible et brisé. Ethan lui parla doucement, des mots sans importance, comme on parle aux choses qu'on a peur de perdre. La route secouait le jeep, la poussière se levant derrière eux comme de la fumée. Quand il atteignit les grilles du sanctuaire, le soleil se couchait dans un rouge flamboyant sur la plaine. Grace l'attendait, bras croisés, le visage illisible. Elle ouvrit la portière arrière sans un mot. Ethan posa le petit paquet sur une table dans la clinique. Sa poitrine se soulevait à peine. Grace le regarda longtemps, puis regarda Ethan. « Si ça ne marche pas, dit-elle, tu n'as pas le droit de te sentir juste. »« Je veux juste qu'il ait une chance, » répondit Ethan doucement. Elle hocha la tête et se mit au travail. Sérum, antibiotiques, lait de substitution réchauffé sur une petite flamme. Ses gestes étaient efficaces, ses yeux stables. Ethan recula, impuissant et reconnaissant. Les heures passèrent. La respiration du petit se stabilisa un peu, même si son corps restait trop faible pour bouger. Grace le couvrit d'un tissu et s'appuya contre le comptoir. « Tu te rends compte, » dit-elle, « que ça peut tout changer. On ne pourra plus le remettre dans la nature maintenant. Il a été touché, manipulé. Il est à nous. » Ethan regarda la petite forme sous le tissu. « Alors il a de la chance qu'on l'ait trouvé les premiers. » Grace soupira, secouant la tête. « Non, Ethan. Il a de la chance que tu crois encore que la chance signifie quelque chose ici. » Dehors, la nuit devint fraîche. L'orage qui planait depuis des jours éclata enfin quelque part au loin, le tonnerre roulant comme un lent applaudissement. Ethan resta assis près de la table du petit longtemps après le départ de Grace, la pluie commençant à marteler le toit de tôle. Il pensa à toutes les lignes que les humains tracent entre le bien et le mal, la nature et la miséricorde, regarder et agir. Quelque part, Amara dormait avec sa troupe, sans savoir que le plus petit morceau d'elle respirait encore à des kilomètres, dans un camp humain. Ethan posa une main légère sur le dos du petit. La fourrure était rêche sous ses doigts, mais chaude. « Tu es en sécurité maintenant, » murmura-t-il. « Au moins pour cette nuit. » Le petit bougea légèrement, comme un soupir. Ethan s'adossa à sa chaise, l'épuisement l'envahissant. La pluie redoubla, et pour la première fois depuis des semaines, la terre sentit à nouveau la vie. Il ferma les yeux, écoutant, se demandant s'il venait de sauver une vie ou de réécrire une histoire qui n'aurait jamais dû être changée. L'orage s'était déplacé vers l'est pendant la nuit, laissant le sanctuaire trempé, fumant. L'odeur de la terre mouillée et du diesel remplissait l'air quand Ethan Carter entra dans la petite clinique en bois. À l'intérieur, Grace Holloway était déjà là, penchée sur une table sous un cône de lumière jaune. Le petit lion noir, ombre, reposait sur une couverture pliée, respirant lentement mais régulièrement, la poitrine se soulevant selon un rythme fragile qui semblait marquer le temps lui-même. Ethan avait à peine dormi. La décision d'hier résonnait encore dans son esprit. Ici, la ligne entre sauver et interférer était fine comme une lame, et il l'avait franchie sans hésiter. Maintenant, debout près du petit, il ne savait plus s'il l'avait fait pour la science, pour la pitié, ou simplement parce qu'il ne pouvait pas regarder une autre chose mourir. Grace releva la tête de ses notes. « Il a passé la nuit, » dit-elle doucement. « Rien que ça, c'est un miracle. » Ethan laissa échapper un souffle qu'il ne savait pas retenir. « Alors c'est un battant. »« Où t'es-tu » dit-elle. « On verra lequel gagne. » Les jours suivants, la routine devint leur monde. Grace mélangeait des biberons de formules et d'antibiotiques. Ethan nettoyait la cage et gardait le petit espace chaud pendant les nuits fraîches du Serengeti. Le petit gagnait en force par petites étapes hésitantes. D'abord relever la tête, puis ramper jusqu'au bord de la couverture. Sa fourrure, jadis terne et rêche, recommença à briller, noire comme les heures profondes avant l'aube. Ethan se mit à l'appeler, ombre à voix haute. « Tu étais censé disparaître, » lui murmurait-il. « Et pourtant te voilà. » La première fois qu'Ombre essaya de se mettre debout, il vacilla, tomba et couina de surprise. Ethan rit doucement, un son qui le surprit dans le silence. Cela faisait longtemps que rien ici ne l'avait fait rire. En 2 semaines, le petit marchait. En 1 mois, il suivait Ethan d'un coin de l'enclos à l'autre, donnant des coups de patte à ses bottes, mordillant de petites dents. Grace le mettait en garde de ne pas trop s'attacher. Mais même elle finit par laisser la porte de son bureau entr'ouverte, pour regarder la petite créature bouger. « Tu te rends compte, » dit-elle un soir, « que tu as créé un problème. » Ethan leva les yeux depuis la cage.
Je croyais que c'était ton domaine. Grace croisa les bras. Tu l'as imprégné. Il ne sait plus qu'il est un lion. Il sait que tu es toi. Ethan s'adossa à la table, les bras croisés. Peut-être que ce n'est pas si mal. Peut-être que c'est ce qui le garde en vie. Elle lui lança un sourire fatigué. Tu sonnes comme tous les idéalistes qui ont mis les pieds ici. Au 3e mois, Ombre était assez en forme pour être transférée dans l'enclos de réhabilitation en plein air. Une parcelle clôturée de quelques hectares, où les animaux sauvés apprenaient à marcher sur une vraie terre. Ethan observa depuis la porte, tandis qu'Ombre faisait ses premiers pas sous le soleil. Il étira le cou vers l'horizon, humant l'air comme s'il reconnaissait le sauvage qui avait failli l'effacer. « Il appartient là-bas », dit Ethan doucement. Grace secoua la tête. « Il n'appartient nulle part maintenant. Trop apprivoisé pour le sauvage, trop sauvage pour le monde. » Mais le monde semblait le vouloir, malgré tout. Un journaliste en visite au sanctuaire vit Ombre et posta une photo en ligne. L'image se répandit comme un feu de brousse. Un petit lion noir debout sur l'herbe dorée, ses yeux bleus fixant l'objectif. En quelques jours, les médias appelèrent, demandant des interviews, des images, des histoires. Ils l'appelèrent le lion noir de l'espoir. Les dons affluèrent, assez pour financer le sanctuaire pendant 1 an. Ethan détestait l'attention, mais ne pouvait pas nier ce qu'elle apportait. « Il aide », dit Grace, même s'il ne le sait pas. Pourtant, la célébrité avait sa propre fin. Les gens en voulaient plus. Plus de photos, plus de vidéos, plus de preuves que les miracles existent. Ethan se retrouva à filmer la première chasse d'Ombre dans l'enclos, son premier rugissement. Sa première tentative de grimper les rochers qui bordèrent la clôture. Les vidéos atteignirent des millions de vues. Des messages arrivèrent d'inconnus. Il me donne de l'espoir. Il nous rappelle ce qu'on a perdu. S'il vous plaît, ne le laissez pas mourir. Mais derrière chaque message, Ethan sentait la même culpabilité silencieuse. L'existence du lion était devenue une histoire, un symbole pour des gens qui ne sentiraient jamais la poussière ni n'entendraient les cris des lions la nuit. Un soir, alors que le soleil brûlait bas et rouge sur la plaine, Ethan se tint près de la clôture. Ombre était allongé dans l'herbe, maigre et puissant désormais, sa crinière commençant à apparaître. Grace le rejoignit, lui tendant un thermos de café. « Il a presque 1 an, » dit-elle. « Tu te rends compte que c'est plus longtemps que ce qu'on attendait ?» Ethan hocha la tête. « Il est plus dur qu'il en a l'air. » L'expression de Grace s'adoucit. « Tu sais ce qui vient ensuite, n'est-ce pas? Ils vont vouloir qu'il soit relâché. Les donateurs, la presse, ils vont pousser. Rendre le lion à la nature. Ça sonne héroïque. » Ethan regarda Ombre. « Il n'est pas prêt. »« Il ne le sera jamais, » dit-elle. « Mais parfois, Ethan, l'histoire est plus grande que la vérité. » Cette nuit-là, Ethan s'assit dans le petit bureau, écrivant dans son carnet. Le ventilateur bourdonnait et l'air sentait faiblement le médicament et la pluie. Il écrivit « Ombre est vivant et cela a tout changé. Pour lui, pour nous, pour ce que les gens croient de la miséricorde. Mais la survie a son propre coût. » Il s'arrêta puis ajouta « Il n'était pas censé vivre, mais maintenant qu'il vit, le monde ne le laissera pas mourir en silence. » Les semaines qui suivirent firent d'Ombre un phénomène mondial. Des documentaires furent prévus, des partenariats proposés, et le visage d'Ethan commença à apparaître dans des articles à côté du lion. Grace gérait les médias, mais Ethan les évitait dès qu'il pouvait. Il préférait les moments calmes, le bruit de la respiration d'Ombre quand il dormait, la façon dont il ronronnait quand Ethan lui brossait la poussière du pelage. Un soir, après le départ des derniers visiteurs, Ethan resta près de la clôture plus longtemps que d'habitude. Le soleil s'était couché et les étoiles commençaient à percer. Ombre s'approcha, silencieux comme un murmure, et posa son nez contre le grillage. Ethan s'agenouilla, plongeant dans son regard. « Tu ne m'appartiens pas, » dit-il doucement. « Mais je commence à me demander si ce n'est pas moi qui t'appartiens. » Ombre cligna lentement des yeux, puis se détourna. Se fondant dans l'herbe haute le long de l'enclos, son pelage noir disparut totalement dans la nuit. Une ombre parmi les ombres. Ethan resta là jusqu'à ce que les insectes commencent leur chœur. Pour la première fois, il comprit que sauver une vie avait peut-être changé tout ce qui l'entourait. Loi, croyance, même lui. Il ne savait pas si c'était de la rédemption ou de l'arrogance. Mais quand il rentra à sa cabane, il jeta un dernier regard en arrière. Ombre l'observait depuis l'obscurité, ses yeux faiblement bleus sous la lune. Il y avait de la force maintenant, mais aussi autre chose. Une agitation, une fin de quelque chose au-delà des clôtures. Ethan murmura à la nuit,
moitié au lion, moitié à lui-même. Tu n'étais pas censé vivre, mais peut-être que c'est pour ça que tu dois. Le vent se leva alors, portant l'odeur du sauvage. Le même vent qui avait un jour bercé un berceau d'épines. Le même vent qui un jour les rappellerait tous les deux à l'endroit où l'histoire avait commencé. 4 ans passèrent comme du sable entre les doigts d'Ethan Carter. Le sanctuaire grandit. Plus de clôtures, plus de bénévoles, plus d'yeux posés sur l'histoire du lion noir qui n'aurait pas dû survivre. Ombre devint quelque chose entre légende et symbole. Des enfants portaient des t-shirts avec son visage. Des magazines le surnommaient « le miracle du Serengeti ». Des dons arrivaient de pays dont Ethan n'avait jamais entendu parler. Mais à l'intérieur du complexe, derrière le grillage lourd et les panneaux blanchis par le soleil, la vie était plus silencieuse. Ombre grandit, devenant un mâle adulte complet, plus grand que la plupart, les muscles roulant sous ce pelage sombre qui refusait toujours de réfléchir le soleil. Sa crinière venait tard mais épaisse, d'un cuivre profond sous la lumière, presque invisible au crépuscule. Il avançait avec cette certitude lente d'une créature qui connaît sa force. Et pourtant, chaque soir, il arpentait le bord le plus éloigné de l'enclos, toujours tourné vers l'est, là où la terre s'étirait jusqu'à l'horizon. Ethan savait ce que cela signifiait. Aucune cage, aussi grande soit-elle, ne pouvait faire taire ce que le sauvage chuchote encore. Grace Holloway observait depuis la passerelle au-dessus des enclos. « Il est agité, dit-elle. Ethan hocha la tête. « Il est prêt depuis des mois. »« Prêt pourquoi ?» demanda-t-elle. « À mourir plus vite, » répondit-elle. Puis elle le regarda. Ethan resta patient, mais ferme. À vivre correctement. Le débat durait depuis des semaines. Autorités de conservation, donateurs, scientifiques. Tous n'étaient pas d'accord. Relâcher un lion élevé par des humains était insensé. Mais la pression publique avait sa propre gravité. Tout le monde voulait voir la fin qu'il avait déjà écrite. Le lion libéré, le cercle refermé. Finalement, après des papiers sans fin et des disputes chauffées, le gouvernement accorda l'autorisation d'un relâché surveillé dans une zone protégée près du Serengeti. Ce n'était pas la vraie liberté, mais assez proche pour que les gens y croient. Ethan ne dit à personne ce que cela signifiait vraiment. Ombre devrait trouver sa propre troupe, ou mourir en essayant. Le matin du relâché était frais, une brume fine posée sur la plaine. Des reporters s'étaient rassemblés au périmètre, caméras prêtes. Grace détestait chaque seconde, mais elle resta à côté d'Ethan, les bras serrés. « Si ça tourne mal, murmura-t-elle, on le regardera en direct sur toutes les chaînes. » Ethan eut un sourire sans humour. « Alors faisons en sorte que ça se passe bien. » Ombre attendait dans la cage de transport, calme mais alerte. Ses yeux passaient d'Ethan à l'horizon, puis revenaient. Il n'y avait pas de peur, seulement une reconnaissance. Quand le verrou sauta, la porte s'ouvrit dans un grincement métallique. Pendant un battement, personne ne bougea. Puis Ombre fit un pas, lent, délibéré, comme un roi reprenant son trône. Ses pattes s'enfoncèrent dans la terre, et ce son, ce petit choc doux entre la vie et la terre, fut plus fort que toutes les acclamations. Il s'arrêta une fois, tourna la tête vers Ethan et émit un son bas et soufflé qui pouvait être un grondement, ou quelque chose de plus proche d'un adieu. Puis il marcha dans l'herbe haute et disparut. Les reporters explosèrent derrière eux. Les questions fusèrent. Les appareils claquèrent. Les voix montèrent. Ethan entendait à peine. Il resta à regarder l'herbe bouger longtemps après la disparition du lion, le vent passant comme des doigts sur une page. La page qui se tournait vers son dernier chapitre. Pour la première fois depuis des années, le sanctuaire lui sembla vide. Grace feignit de ne pas remarquer le silence dans la cabane d'Ethan. Les repas intacts, les départs matinaux en solitaire vers le site de relâché. Il se disait que c'était pour la recherche, pour les données, mais au fond, il savait que c'était plus simple. Il lui manquait le bruit d'un autre cœur près du sien. Les semaines passèrent. Des traces apparurent, faibles mais nettes, de grandes empreintes allant vers les vallées où la proie est abondante. Les pièges photographiques captèrent des fragments. Une forme noire au crépuscule, une paire d'yeux bleus dans la nuit. Ombre survivait. Mieux que ça, il prospérait. Puis vint le jour qui ramena tout au cercle. L'équipe d'Ethan filmait près de la limite est de la réserve quand un ranger lança « On a du mouvement. Une troupe de 6 arrive des collines. » Ethan leva ses jumelles. La lionne de tête avançait avec puissance et précision. Son pelage était d'un or pâle,
son œil gauche cerclé d'une cicatrice qui attrapait le soleil. Amara. Le monde sembla devenir silencieux. Les autres lionnes suivaient, accompagnées de 2 petits presque adultes. Elles s'arrêtèrent pour boire dans la rivière peu profonde, inconsciente des observateurs. Le souffle d'Ethan se bloqua quand une forme plus sombre sortit de l'autre côté de la clairière. Ombre, plus grand qu'aucune d'entre elles, sombre comme des nuages d'orage, s'approcha lentement, chaque instinct en lui en alerte. La troupe se raidit, les queues battant. Suri, ou ce qu'il restait de sa lignée, avança, grondant bas. Mais Amara tint bon, le regard dur sur l'inconnu qui venait. Ethan murmura « Doucement, mon grand. Doucement. » Même si le verre et la distance rendirent ces mots inutiles. Ombre s'arrêta à quelques pas du groupe. La tension était si dense que l'air semblait retenir son souffle. Puis, dans un geste presque trop doux pour un prédateur, il fit un pas, la tête baissée. Amara bougea la première. Elle huma l'air, puis combla l'espace jusqu'à ce que leurs museaux soient presque en contact. Un son s'échappa d'elle, moitié grognement, moitié ronron. Une reconnaissance de mère, enfouie sous des années d'instinct. Un battement, ils restèrent ainsi, statues dans le vent. Puis Amara avança et frotta sa tête contre la poitrine d'Ombre. La troupe n'attaqua pas. Elle regarda seulement. Grace abaissa ses jumelles, clignant vite des yeux. « Est-ce que… » Ethan hocha la tête, la voix rauque. « C'est elle. C'est sa mère. » Le moment s'étira, intact, sauf le bourdonnement des cigales et le grondement du tonnerre au-delà des collines. La queue d'Ombre fouetta une fois, puis 2. Puis il se tourna vers l'horizon, Amara à ses côtés, tous 2 silhouettes contre le soleil qui tombait. Quand ils disparurent enfin dans l'herbe haute, Ethan laissa échapper un souffle tremblant et essuya ses yeux avant que quelqu'un ne puisse voir. Plus tard, sur la piste du retour, Grace rompit le silence. « Tu te rends compte que ce qui vient de se passer aura l'air impossible quand on le racontera. » Ethan eut un faible sourire, les yeux sur la route. « Ce n'est pas grave. Certaines choses sont faites pour avoir l'air impossible. » Les images furent diffusées dans le monde entier quelques jours plus tard. La réunion du lion noir et de la mère qui l'avait abandonné. Les gens appelèrent cela divin, un miracle de la nature, une preuve que l'amour pouvait durer plus longtemps que l'évolution. Mais pour Ethan, c'était plus calme que ça. Ce n'était ni rédemption, ni spectacle. C'était simplement la terre tenant une petite promesse. Ce qui est perdu peut parfois retrouver le chemin de la maison. Cette nuit-là, il écrivit sa dernière note dans le vieux journal de cuir. Ombre est retournée au sauvage. Amara mène toujours. Le cercle est complet. Si l'amour existe dans la nature, il bouge en silence. Dehors, les étoiles brûlaient comme 1000 petits feux. Et quelque part sur les grandes plaines sombres, un rugissement roula dans le vent. Profond, stable, familier. Ethan sourit dans le noir. « Bienvenue chez toi, Ombre », murmura-t-il. « Bienvenue chez toi. » L'année qui suivit le relâcher d'Ombre fut la plus silencieuse et la plus significative de la vie d'Ethan Carter. Le monde était déjà passé à d'autres histoires, à d'autres héros. Mais ici, sur le Serengeti, le temps allait plus lentement, plus doucement. Chaque aube commençait de la même façon. Une lumière dorée sur les plaines sans fin, le son de rugissements lointains perçant la brume, et le vent portant l'odeur familière de la poussière, de la pluie, et de quelque chose de plus vieux que la mémoire elle-même. Ombre avait disparu après ce jour-là avec Amara. Les caméras des Rangers ne le captèrent que par fragments. Un éclat de fourrure noire dans l'herbe haute, une empreinte près d'un point d'eau, une ombre traversant la plaine au crépuscule. Certains disaient qu'il avait rejoint la troupe de sa mère. D'autres qu'il était devenu solitaire, comme tant de mâles. Ethan n'avait pas besoin de preuves. Il savait dans ses eaux qu'Ombre avait trouvé sa place, quelle qu'elle soit. Chaque semaine, Ethan conduisait jusqu'au bord de la réserve, carnet sur les genoux, jumelles en main. Il se garait sous le même acacia où il avait vu Amara pour la première fois, l'endroit où tout avait commencé. Il ne parlait pas, n'appelait pas. Il écoutait. Le silence de la savane a une façon de répondre si on la laisse. Parfois, au coucher du soleil, quand l'horizon devenait couleur braise, il croyait entendre un grondement rouler dans l'air. Jamais proche, jamais clair, mais assez profond pour le traverser comme un cœur. Il souriait et murmurait « Je t'entends, vieux frère ». Grace Holloway finit par quitter le sanctuaire, retrouvant un poste universitaire à Nairobi. Leur dernière nuit, elle et Ethan s'assirent près du feu de camp, regardant les étincelles monter dans la nuit africaine immense.
Tu as changé l'histoire, tu sais, dit-elle. Pas seulement pour lui, pour tout le monde. Tu as fait croire aux gens que la miséricorde avait encore une place dans le sauvage. Ethan remua les braises avec un bâton. Je n'ai rien changé. Je n'ai juste pas détourné les yeux. Elle sourit faiblement. C'est la même chose, non? Quand elle partit le lendemain matin, elle posa un carnet dans la main d'Ethan. À l'intérieur, ses dernières notes de recherche. Sur la couverture, une seule phrase, de son écriture. La nature se souvient de la bonté, même quand nous l'oublions. Les années passèrent. Le monde dehors tourna plus vite. Nouvelle guerre, nouveaux écrans, nouveaux bruits. Mais pour Ethan, la vie ralentit au rythme du vent. Ses cheveux grisonnèrent, ses pas se firent plus doux, sa vue se brouilla au bord. Pourtant il resta. Le sanctuaire n'avait plus besoin de lui, mais la terre. Si, un soir, alors que le soleil saignait à l'horizon, Ethan monta sur la petite crête qui dominait les plaines. Il n'emporta pas d'appareil, seulement ses jumelles et le vieux journal de cuir rempli d'années d'encre et de poussière. En bas, des troupeaux d'antilopes se déplaçaient en ligne ondulante et l'air vibrait du chant des cigales. Puis il le vit, un mouvement près de la rivière, presque invisible dans la lumière mourante. D'abord, il crut que c'était une ombre d'un nuage. Mais ça bougea encore et la forme devint claire, un grand mâle sombre, la crinière striée de roux et d'argent. Ombre. Ethan se figea. Même de loin, il reconnut la démarche lourde et lisse, la façon dont l'herbe semblait s'incliner sur son passage. Derrière lui, 3 lions plus jeunes suivaient, une petite troupe à lui. Et parmi eux marchait une lionne avec une cicatrice sous l'œil gauche. Amara. Le souffle se coinça dans la poitrine d'Ethan. Son cœur trébucha, non par surprise, mais par quelque chose de plus profond, quelque chose comme la paix. Ils avançaient ensemble, tête basse, queue battant au même rythme, les jeunes se glissant entre leurs pattes. La famille qu'il avait brisée autrefois en intervenant se tenait maintenant entière, restaurée non par des mains humaines, mais par le temps et la grâce. Il releva ses jumelles une dernière fois. Les lions atteignirent un monticule de roches au bord de la plaine. Ombre grimpa le premier, se dressant contre l'horizon. Le soleil couchant encadra sa crinière sombre d'or, le transformant en silhouette de feu et de nuit. Amara le rejoignit, pressant sa tête contre sa poitrine, comme le jour de leur retrouvaille. Leurs jeunes s'assirent en dessous, regardant le monde s'étendre devant eux, vaste, cruel, beau. Ethan abaissa lentement les jumelles. Ses yeux brûlaient, mais il ne les essuya pas. Il ouvrit son journal et écrivit l'entrée finale. Il est né de l'obscurité, rejeté par l'instinct, sauvé par la miséricorde. Il a marché entre 2 mondes, le nôtre et le leur, et a trouvé la lumière dans les deux. Si l'amour existe au-delà de la raison, alors il doit vivre ici, dans l'espace où le sauvage pardonne. Le vent se leva, soulevant les pages, chuchotant dans l'herbe. Quelque part, un rugissement traversa la plaine, long et profond, roulant sur la terre comme le tonnerre. Ce n'était pas un appel de territoire ni un avertissement. C'était quelque chose de plus pur, quelque chose qui ressemblait à « Merci ». Ethan referma le carnet, souriant pour lui-même. « Tu l'as fait », dit-il doucement. « Tu as retrouvé ta route. » Alors que le ciel plongeait dans le crépuscule, il ramena son jeep vers le camp. Les phares découpèrent 2 chemins étroits dans l'obscurité. Et pendant un instant fugitif, il crut voir un mouvement à côté de lui. Un simple éclat, une forme qui tenait son rythme avant de disparaître dans l'herbe. Il rit dans sa barbe. « Tu me surveilles encore, hein ?» Cette nuit-là, le sommeil vint facilement. L'air était frais. Les insectes chantaient et les étoiles pendaient bas, nettes et brillantes. Ethan rêva du petit qu'il avait un jour porté contre lui, devenu un lion adulte, marchant libre sous le même ciel. Des mois plus tard, son livre fut publié. Il était simple, sans fanfare. Une collection d'histoires, de notes et de photographies reliées en cuir usé. Son titre disait « Le lion né dans l'obscurité ». Il était dédié à 2 êtres, à Amara, qui m'a appris jusqu'où l'amour d'une mère peut tenir, et à Ombre, qui m'a montré ce que signifie y survivre. La dernière photo du livre montrait la silhouette de 2 lions sur une crête au coucher du soleil. L'un doré, l'autre noir. En dessous, Ethan avait écrit « Dans la nature, la différence est souvent punie, mais dans le cœur, la différence est la raison pour laquelle on se souvient. » Des années plus tard, les voyageurs du Serengeti raconteraient encore l'histoire d'un lion à la crinière noire marchant aux côtés d'une lionne dorée au crépuscule.
leurs petits traînant derrière, leurs voix s'élevant ensemble dans la musique que seule la terre comprend. Et quelque part au-delà de cet horizon, là où la lumière rencontre l'ombre et où le silence devient mémoire, les mots d'Ethan Carter continuent d'écho. L'amour n'a pas de couleur. Et la miséricorde? La miséricorde est la seule loi qui compte. Si cette histoire a touché quelque chose de profond en toi, si elle t'a rappelé que l'amour peut survivre même dans les endroits les plus sauvages, laisse un simple 1 en commentaire ci-dessous. Ça peut sembler juste un chiffre, mais pour nous, ça prouve que tu étais là, que tu as ressenti, et que ces histoires comptent encore. Et si tu veux marcher avec nous dans le prochain voyage, à travers d'autres récits vrais de courage, de perte et du cœur sauvage de la nature, abonne-toi et active cette petite cloche. Il y a d'autres histoires qui attendent là, dans l'herbe haute, et on aimerait te les raconter.